Selamat. Ya gue, tebok gue kok. Nah, nih. Tebok siapa? Gareng. Tapi kalau nggak ada yang 54-nya, kan di situ. Ya tapi lo kena enak kan? Kandangnya miring. Main ceng. Iya. Iya, kelihatan. Kurang turun kan biar tulisan gareng kelihatan. Hah? Kurang turun dikit biar tulisan gareng kelihatan. Enggak kelihatan mulut tiangnya. Kalau kelihatan kan variasi nih, di variasi sampai putar-putar turun. Salah itu enggak. Ada mulut. Apa mau masih itu enggak apa-apa. Itu aja enggak apa-apa. Agak kesini dikit-dikit nggak apa-apa. Kurang ngentrok sih. Ini 55 nih.